New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ kơ tơlơi hĭt lĕ biă, ră anai ayŏng adơi ƀuôn sang ta tơña kơ bruă. Laih dơ̆ng tui sem lăng kơ bruă ƀuh amăng YouTube, ƀôdah amăng Facebook kơ tơlơi răm đung. Tơlơi ră tơlơi kơ bruă, ayŏng adơi met wa plơi pla ta dŏ anih čar rơngiao adih. Kơ tơlơi anăm mơdah kơ bruă arăng kơpĭ kơpet tơjuă mơji kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Djơ̆ bruă anai ôh sui thun laih. Yua anŭn met wa, kơmơi dŏ tơ̆ng krah lan anai lĕ, kơmơi ƀu hmâo pơdơi rơmung ôh sem lăng kơ tơlơi pơhing. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi pơhing Yuan, wơ̆t tơlơi pơhing Mi, wơ̆t tơlơi pơhing ană ƀuôn sang Dêga ta. Ñu nao gum gôp, ƀôdah ñu nao mŭt tơpul anai, ƀôdah mŭt tơpul adih, kiăng djru kơ bruă ƀuôn sang Dêga ta lĕ kơmơi thâo. Samơ̆ kơmơi thâo lĕ kơmơi hmư̆ kiăng tui kơmơi hmâo rup kah kơmơi thâo hiăp, met wa, kơmơi hmâo anăn kah kơmơi thâo yit lĕ. Ƀu djơ̆ ôh kơmơi dŏ tơ̆ng krah lan anai lĕ anŭn kơmơi hmư̆ mă đôč, hmư̆ arăng ƀu ƀuh rup ôh, ƀu hmâo anăn ôh, kơmơi ruai pơplĕ, ruai pơplĕ hmâo ôh yang sang. Anŭn tơlơi anai lĕ, tui ta ƀuh laih, ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta dŏ čar rơngiao adih, ƀing tơpul hmâo klâo tơpul, arăng iâu, tơña kơ bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Amăng anŭn lĕ mrô sa kơ tơpul ƀuh Y Duen Ƀuôn Dap, tal dua tơpul Wa Mơčăm, Rơlan Ngôl. Tal klâo tơpul kơ tơpul ană čư̆, laih dơ̆ng mă bruă kơ tơlơi hăng ƀuôn sang Dêga tŭ čih hlâo adih. Anŭn ta ƀuh ră anai hmâo dua tơpul ră anai arăng kơñăm, arăng yap mơnuih arăng tơjuă. Tơpơdah klă kơ arăng tơjuă. Anŭn tơm hră ƀing ñu nao lăm lơ 20. Kơ tơlơi mơđung tui tơpul Y Duen lĕ ta ƀuh lĕ, arăng ka ƀu hmâo phản hồi lĕ ôh. Laih dơ̆ng truh lơ 30 anai. Kơ ñu nao dơ̆ng mơ̆n, ta hmư̆ klă kơ tơlơi ñu mơđung, ñu nao kơ tơlơi tơm čô tơ ñu nao, tơlơi ruă ruê kơ bruă, kơ ană ƀuôn sang Dêga ta pô lĕ, hiư̆m pă hlơi pô kiăng djru kơ ta. Anŭn mơi dŏ pơ Thái anai hmâo mơ̆n đa mơak, kơ anai đa hmâo tơlơi rơngot, rơngot kơ lĕ yua dah tơlơi ta ƀuh lĕ tui khua phrâo tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu đĭ bruă lĕ ñu kơčưm mă bruă ñu lăp tui sem abih bang hrăm ar ƀing kiăng nhập cư pơ čar Mi. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih čar Mi lĕ nhập cư sui laih tơm pluh thun laih. Laih dơ̆ng ñu sơmă pơđuaĭ hĭ tơm ƀing ƀu hmâo hrăm ar dŏ ƀĭt hăng lŏn čar kơ ñu anŭn. Amăng anŭn lu ayŏng adơi tơña, ƀuh hiư̆m pă lĕ. Tui ƀing ta tị nạn pơ Thái anai, ayŏng adơi dŏ pơ Thái anai, hiư̆m pă ñu tui mơ̆ ñu nao pơ Mi. Hơnai lĕ čar Mi, hơnai lĕ luật tơlơi phiăn phrâo anai lĕ, khua phrâo tổng thống Donald Trump lĕ. Ñu arăng pia đuaĭ glaĭ abih yơh pơ čar kơ ñu adih. Anŭn yơh kơ tơlơi anai kơmơi kiăng tơlơi čun biă, ruă ruê ayŏng adơi ƀuôn sang kiăng ta kơmơi thâo lĕ mơi ƀuh kiăng tơlơi phiăn luật quốc tế lĕ arăng tơ mă bruă ră anai. Anŭn yơh ƀing đuaĭ lŏn tơlơi, đuaĭ ƀu hmâo păng kơ UN ôh. Mơi ƀing thâo đuaĭ thun 75 anai ƀing đuaĭ thun 81. Tơ ñu đuaĭ lŏn ia, ƀu tăp năng lŏn tơlơi ñu nao truh pơ čar Mi adih, ñu ƀu hmâo hrăm ar mơ̆ng UN ôh. Ñu jing nhập cư. Tơlơi lánh nạn đôč ƀing ñu arăng có quyền, tơlơi phiăn čar arăng, arăng mă. Tiăk lĕ. Khă dah ñu hmâo sang anŏ pơ Mi adih tŭ tơm pluh thun mơ̆n. Anŭn čar Mi hơnai lĕ ta ƀuh hơnai arăng glăk tŭ črông sai kơ bruă trong nội bộ. Tơlơi phiăn lĕ. Yua dah luật phrâo anai lĕ ta ƀuh anai, tổng thống Donald Trump lĕ, kơ ih tơkeng pơ Mi tơ mơ̆ ih kăt mă biă kăn tui nhập quốc tịch Mi lĕ mơ̆n. Yua anŭn hơnai lĕ amăng trong, amăng tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm tơ ñu ră arăng tui črông sai kơ bruă hiư̆m pă. Yuan pia, Jrai ta lĕ pơkăl hăng Yuan pia xử lý với tình huống anŭn. Anŭn ta ƀuh ră anai kơ tơlơi lu mơnuih rŭng, tơdah ta lăng sa gah lŏn đôč anŭn lu ta ƀuh tơlơi rŭng. Ƀu tơdah ta lăng pơñen amăng tơlơi phiăn, ta hmâo rŭng ôh. Tơlơi rŭng lĕ ƀing kơdŏ čar Mi lĕ ñu hmâo hrăm ar ñu rŭng tui ƀing mơnuih gah Trung Đông adih, gah đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc anai. Laih dơ̆ng đuaĭ mơ̆ng čar Mexico anai, đuaĭ vượt biên, pơgao, pơga anŭn. Ƀing anŭn ƀu hmâo hrăm ar tăp năng mă bruă. Tlĕ đôč, ƀu hmâo hrăm ar. Anŭn lĕ, tơlơi phiăn Mi ñu có quyền ñu mă, tui kuet abih ƀing anŭn lĕ ñu biă lĕ lŏn čar ñu adih. Tơdah ñu ƀu mă tui biă lĕ ñu sem lăng mă pô anŭn hiư̆m pă, ñu đuaĭ yua chiến tranh hă. Chính trị hă, ƀôdah ñu đuaĭ vì kinh tế. Tơdah đuaĭ vì kinh tế lĕ, arăng či biă đuaĭ kơ ñu. Tui anŭn. Ƀơi met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ đuaĭ mơ̆ng thun 2001. Laih dơ̆ng đuaĭ thun 75. Ƀing ñu ta lĕ ƀing hmâo ta lĕ thuộc ñu iâu quốc gia čar chính phủ Mỹ lĕ, chấp thuận tơ ñu lĕ, hmâo hrăm ar, laih dơ̆ng ƀing ñu arăng hmâo pĕk lĕ ôh. Tui anŭn mĕt wa, tơ kơmơi thâo ayŏng adơi ah. Laih dơ̆ng kơ ƀing tŭ tị nạn hơnai lĕ, arăng tơlơi pih pang ƀing tị nạn lĕ, tơdah ñu nao pơ Mi, ƀôdah ñu dŏ anŭn tui hluai chính phủ arăng tŭ jum. Hmâo tŭ jum thâo pĕk lĕ, hmâo pĕk lĕ, yua dah ƀing ñu lĕ jing hmâo hrăm ar thuộc chính phủ Mi, kơ tŭ jum kah ñu tui nao. Pơ ƀing dŏ pơ Mi lĕ ñu ƀu hmâo Mi, chính phủ Mi ƀu hmâo quản triệt ôh čơ̆ tơ ñu. Jing ñu hơdip pơrơngiao mơ̆ng ñu iâu xã hội kơ čar Mi đôč. Ñu mă bruă tlĕ mơ̆n, hơdip ñu tlĕ mơ̆n, kơ tơlơi ƀu hmâo hrăm ar ôh jing. Ñu anŭn lĕ arăng mă pĕk lĕ. Yua anŭn kơ bruă kơ ƀôn sang Đêga ta lĕ ta hmâo liên, djơ̆ hăng arăng ôh, Yuan pĕk hmâo liên quan hăng kơ bruă kơ tơlơi arăng trục xuất ñu ƀôn sang. Pơ kơ bruă lŏn čar, ayŏng adơi tơña, hiư̆m pă tổng thống Donald Trump anai lĕ, ñu đĭ anăp anai ñu djru mơ̆n ană ƀôn sang ta. Kơ̆t lĕ ñu đĭ lĕ ană ƀôn sang ta thu pang ta ñu mă. Anŭn kơmơi kiăng mơi thâo, kiăng mơi ruă ruê. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kiăng mơi ƀuh, lĕ mơi pơñen, anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn. Tŏ čar anai ƀôdah čar adih. Pih pang bruă pô khua anai ƀôdah khua adih. Ñu đĭ lĕ wai čar ñu. Pơ kơ bruă mă. Ta kăn ñik lĕ mơ̆ kơ khua anai ƀôdah ñik khua adih. Tui hăng đảng Cộng hòa anai lĕ tui ta ƀuh. Ta hmâo dŏ čang. Yua kơ ta čang lĕ ñu mă bruă hăng tơlơi găl. Hmâo mơ̆ khua pơkŏn ñu mă bruă hăng tŭ jum tôm klum mơnuih, ñu mă bruă yua hăng tơlơi pơhiăp, ñu hmâo nao hăng tơlơi tơpă ôh jing. Tui anŭn. Ăt tŭ khua čar Mi mơ̆n. Ih ƀuh ih dŭm rơnŭk đảng lĕ kơnơ̆ng ih kơnap ñu pia đuaĭ anai adih lĕ ƀu hmâo ñu tlah kơđi pô anai pô adih kơnơ̆ng nao tơlơi Yuan pia đàm phán đôč. Kơ tơlơi bruă nhân quyền tôn giáo anŭn. Pơ hơdră tổng thống Donald Trump lĕ tui ñu ƀuăn, ñu tuyên bố mơ̆ng thế giới hlâo adih mă mơ̆ng 2013, lĕ tháng 2012. Ta ƀuh ñu họp, ñu črông sai kơ bruă lĕ hlâo ñu kiăng đĭ bruă ñu ứng cử tơ dua ñu tổng thống Joe Biden anai, hiư̆m pă. Ñu lĕ tơdah kâo đĭ lĕ jing kâo hướng mă bruă kơ anih Đông Nam Á, kơñăm kơ Trung Quốc lĕ dơ̆ng liên quan Trung Quốc Việt Nam. Ƀu djơ̆ prŏng anai ôh ñu vướng mắc kơ ñu lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc Việt Nam lĕ. Sui laih. Hlâo adih ƀuh laih ñu tlưh hĭ, kĭ hĭ, jing sut đuaĭ hĭ. Pă boh công ty TikTok ƀơi anih čar Mi. Anŭn hơnai lu mơnuih rŭng tơlơi TikTok, TikTok mơ̆ng Trung Quốc, kơ tơlơi ngui ngor, tơlơi lăp lanh, tơlơi ĕp prăk mơ̆ng TikTok anŭn lĕ, anŭn jing suă hĭ. Anŭn bruă anai dơ̆ng hmâo dŭm ñu iâu sĭ bản quyền kơ čar Mi, tui mŭt yua hăng tơ iâu TikTok anih čar Mi tui yua. Pơ TikTok Trung Quốc hơnai lĕ ñu ƀu hmâo phát triển ƀơi thế giới lŏn čar Mi rơ̆ng tar anai. Yua anŭn hơdră tổng thống Trump lĕ ñu mă bruă anŭn. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tôn giáo kơ nhân quyền đối với Đảng Cộng sản Việt Nam tui ih ƀuh laih. Kơmơi ruă ruê hơnai lĕ ông Tô Lâm. Mơ̆ng kơpul kơ ñu mă bruă ñu rŭng pơmă yơh kơ ră anai hiư̆m pă ñu ĕp mơneč kơ hơdră kơ tơlơi ñu kiăng mă pran jua kơ čar Mi, kiăng tŭ jum dram krăp ñu. Pơ tơdah ñu ƀu thâo mă bruă lĕ ñu ƀu thâo ôh tŭ, Mi ƀu kiăng tŭ jum ôh kơ dram kơ ñu, lĕ ƀu kiăng djru ôh kơ tơlơi Trung Quốc lĕ anai arăng ăp đăp anŭn laih. Mơjưh kơ tơlơi Trung Quốc tăng thuế ñu laih. Tơ ñu kiăng Trung Quốc ñu năm mơ̆. Tơ ñu tui kơ Trung Quốc lĕ Trung Quốc khŏm mă nua kơ Mi đóng thuế kơ ñu mơ̆, ñu kiăng mŭt mia kơ tơlơi sim anai. Anŭn hơnai tui ñu ĕp mơneč kơ hơdră hiư̆m pă phương hướng kơ ñu kiăng mŭt tơma mŭt kơ čar Mi ră anai ñu khŏm thực thi kơ bộ luật nhân quyền, trước tiên là về tôn giáo. Laih dơ̆ng ñu khŏm tui gưt pô phŭn pô lŏn. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơdah bruă sơkai Tô Lâm ră anai lĕ ñu thâo tăm yơh bruă hlâo tơ ñu ƀu thăng ôh kơ čar Mi, hăng nước Mi, kơ tơlơi tổng thống Donald Trump djă bruă anai, buộc ñu phải tlưh đảng kơ ñu pô. Ñu tlưh đảng ñu pô ñu kiăng mă đa đảng đa nguyên. Thể chế đảng ñu tlưh hĭ. Anŭn kah ñu tui mŭt tơma hăng čar Mi. Mất đảng còn nước còn quyền, anai yơh. Ñu mĭn anŭn. Ih ñu ngă anŭn kah ñu kiăng bao trùm abih bang anih lŏn čar tơpơngư Tây Nguyên ta pô hăng tơlơi hơ̆k mơak tơ ñu. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn lĕ bruă kơ ñu, samơ̆ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ liên quan kơ ñu. Ñu lŏn ala kơ ñu, ta lŏn ala kơ ta mơ̆n. Anŭn ih ñu tui kơ ñu ngă anŭn kah ñu mĭn lĕ ta hăng ñu ƀĭt mơ̆n, samơ̆ tơlơi ta tơlơi dưi ta ñu tơlơi dưi ñu samơ̆ rŏng ƀuh ƀơ̆ng ta ƀuh jia kơ ñu. Ñu yua tự trị. Tơ anŭn ñu nao mơ̆ng anai pơ anăp pơpă. Anŭn ta anăm hŏk ôh kơ abih bang bruă đảng cộng sản lĕ ôh kơ ñu kiăng đuaĭ đa đảng đa nguyên ta hmâo mơak mơ̆ ta lŏn čar ta pô hmâo. Mrô ta dŏ pơdơ̆ng dŏ mă bruă hơnai ta ƀu kiăng mŭt pul Yuan ôh. Anŭn mơ̆ng thun Yuan blan ñu abih laih, ră anai lĕ ta ƀuh lĕ kơnơ̆ng ñu čuh lŏm kơ čar Mi, kiăng hiư̆m pă Mi pơtlưh brơi kơ lĕ kơ quyền kơ kal. Samơ̆ brơi tơlơi geh gal kơ ñu pă ta lĕ khŏm mă, pă mă bruă. Ñu yua dân tự quyết, dân tộc tự quyết anŭn, ta tự quyết kơ ta pô. Ta ƀu kiăng ơ hăng ñu, ƀôdah ơ hăng ñu, ƀôdah ƀu ơ hăng ñu. Anŭn kơ ta pô ih mĕt wa. Anŭn kơ mơi mơčih biă tơlơi jơleh bơni abih bang wa, lŏ hmâo tơlơi phrâo dơ̆ng mơni pơanăp kơ mơi pơđung đĭ kơ tơlơi Yuan, mơni pơanăp Hà Nội anai lĕ. Kơ ñu ƀu thâo pĭt nao bang ôh. Ră anai, laih dơ̆ng ñu kiăng plưh đảng ñu lĕ ñu kiăng nao kơ tơlơi tự trị. Ta hăng ñu pĭt đôč. Anŭn ñu mĭn, samơ̆ abih bang bruă ană ƀôn sang Dêga ta ƀu kiăng tơ anŭn ôh. Yua dah tơm rơnŭk tơm gưl laih ta djai. Rơnŭk Bảo Đại ta djai yua kơ ñu ta ngă anŭn mơ̆n. Tự trị laih, Nguyễn Văn Thiệu ngă tự trị hăng ñu mơ̆n. Ñu ƀu yơh. Samơ̆ ñu thâo lăng kơ ta mơ̆n, ƀu hmâo lăng kơ ta ôh yơh ană ƀôn sang. Anŭn ta hơdră mơni pơanăp, brơi ta kơjăp hăng tơlơi ƀôn sang Dêga ta pô, anăm lăng kơ prăk mah, anăm lăng kông ngăn, anăm lăng teh tâo, anăm lăng kơ̆t ñu plư kơ ta ôh. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi jơleh, bơni abih bang mơ̆n wa, ƀôn sang khăp ing sĭt lăng.